أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Suratu Maryam, a la aaya 47, bari niŋ ŋa a taa aaya 46 to, tumoo miŋ Ibrahim a diyaamuta a faamaa ye, a ka a fo a ye ko n silata le yankankatoo ka a neema ka bo neemalaa mansoo bala. Ibrahima faamaa naata, قال, a ko a ye ko, أراغب أنت عن آلهتي. Ite duŋ fo i nuutoo siyaa, i ye i faŋo le wara, i ye feŋ doolu je miŋ feseyaata n na jalaŋolu ti baŋ ka ɲiŋ aloolu minnu batu. يا إبراهيم, ite Ibrahim, لئن لم تنته, niŋ i ye a tara i maŋ i foɲo feŋ na i ka miŋ fo, لأرجمنك, n be i kuru la buŋ na le, واهجرني مليا, i daa kuntu n na, jamfa n na fewu, jamfa n na waati la, n maŋ lafi ka i je faŋ. Niŋ kuu mu ko bii alifaa doolu ka miŋ fo, i maŋ ke n diŋ ti, n maŋ yanfa i na feŋ, a munta doroŋ a ye a daa kuntu a la fewu. Kaatu niŋ i ye a tara Ibrahim kontineeta ka wo fo a ye, a ye miŋ laa jee, wo lemu ɲiŋ ti ko a be a kuru la buŋ na le. A diŋo lemu janniŋ a be a kuru la buŋ na, woto a ye a fo a ye jamfa n na fewu. Yoo, doolu si a fo i ko haa, ɲiŋ maŋ ke Ibrahim wuluufaa faŋo ti, bari a fandiŋ nomu walla miŋ ye a kuluu lomu, bari Ala ye miŋ fo doroŋ, niŋ i ye a tara moolu ɲaameŋ te i dawo wo to doroŋ, kaatu Ibrahim faa maŋ ke annabiyomoo ti. A si balaŋ noo le ko balaŋnaalu bee ka balaŋ ɲaamiŋ. Yoo, قال, Ibrahim naata a fo a faamaa ye ko, سلام عليك. Kiisoo le be i ye ka bo nte la karoo la, fitina maŋ tara n teema, n te i kele la, n te kuu wo kuu kele i la. سأستغفر لك ربي, n be n Maarii daani le i ye junube kafaroo la. إنه كان بي حفيا, kaatu n Maario keta n ye mansa le ti miŋ ye a loŋ ko a buka n jikilatendi niŋ ŋa a daani. Mansa sooneyaariŋ baa, aduŋ a ka n na duwaalu jaabi. Niŋ i ye ɲiŋ kumoo moyi jaŋ, Annabillahi Ibrahimu annabiyomoo le ti, kiilaariyaamoo lomu, anduŋ Ala ye makaama baa le dii a la mooyaa to aniŋ Ala batoo to tawhiidoo la karoo la. Bari a ye Ala daani ɲiŋ kamma Ala si yamfa a faamaa ye. Ala ye ɲiŋ yitandi n na ko n si n yaakaari Ibrahim la kuwo bee la fo a faamaa la kuwo de, n kana n yaakaari wo la tumoo miŋ na a ka a fo a ye ko n be kafaroo daani la i ye n Maarii bulu. Ala maŋ wo danku Ibrahim ye. N na hadiisi safeelaalu, i ka ɲiŋ taa, i ka a ke daliiloo ti ka a fo ko kiilaa ɲiimaa fanaŋ baa niŋ a faa bi taa jahannama le. Ko Ibrahim taa, fo Ibrahim, kiilaa duŋ fo a ye dantee a la wuluulaalu ye le baa. وأعتزلكم, n be n daa kuntu la ali la le, وما تدعون من دون الله, aniŋ n be n daa kuntu la feŋolu la, ali ka minnu kili Ala koolaa. وأدعو ربي, n be n Maarii le daani la, wo lemu Ala ti, عسى ألا أكون بدعاء ربي شقيا, n silata n kana kunnakuyaa soto n Maarii kiloo to, Ala kuwo kana a tinna ŋa naa ɲina Ala la. فلما اعتزلهم, kabiriŋ tumoo miŋ na Ibrahim ye a daa kuntu, a jamfata ɲiŋ moolu la, وما يعبدون من دون الله, aniŋ i ka miŋ batu Ala koolaa, وهبنا له إسحاق, ŋa a so diŋo la miŋ mu Ishaqa ti. Ibrahim, a la musoo miŋ aniŋ a be futuwo la miŋ si ke Sara ti, i maŋ diŋ soto fo waati jaŋ na. Ibrahim taata le fo a siyo be sanji 80 maafaŋo la, a maŋ diŋo soto. A naata musu futuu miŋ mu a la Sara, a la ɲiŋ musoo la joŋ musoo le ti, i ka a fo miŋ ye ko Hajara. Wo Hajara, a naata diŋo soto a la, i ka a fo miŋ ye ko Ismail. Wo koolaa Ala naata Ibrahim so diŋ na miŋ mu Ishaqa ti, ko ŋa a je ɲaamiŋ Alkur'aanoo ye a yitandi n na, tumoo miŋ na i bi naa la ka taa Lutu la moolu halaki, i naata ate seewondi diŋo ɲiŋ na. ويعقوب, anduŋ Ishaqa fanaŋ naata Yakubu wuluu, wo lemu ŋa a so diŋo la aniŋ mamariŋo. وكلا, bari ɲinnu kili wo kiliŋ, وكلا, ɲiŋ kili wo kiliŋ, جعلنا نبيا, ŋa i bee ke annabiyomoo le ti. Ŋa Ishaqa ke annabiyomoo ti, Ŋa Yakubu ke annabiyommoo ti, bari Yakubu diŋolu fanaŋ keta annabiyommoolu ti. Annabiyommoyaa, ko ŋa a fo ɲaamiŋ, a buka ke Ala le ka a dii moo la miŋ diyaata a ye. ووهبنا لهم من رحمتنا, ŋa diiroo ke i ye, ŋa i so ka bo nte Ala faŋo la balafaa to. وجعلنا لهم لسان صدق عليا, tooɲaa neŋ kototaariŋo ŋa wo le dii i la. Silaŋ, a be a ɲaa tiliŋ na annabiyommu koteŋolu la miŋ maŋ ke Ibrahim faŋo ti. A ko, واذكر في الكتاب موسى, i si Muusa la kuwo fanaŋ finkoŋ kitaaboo to. إنه Muusa de, كان مخلصا, a keta moo halisariŋ baa le ti. وكان رسولا نبيا, a keta kiilaariyaa moo le ti, anduŋ a mu annabiyommoo le ti fanaŋ. Annabiyommoo, kiilaariyaa moo wo kiilaariyaa moo mu annabiyommoo le ti, doolu ye annabiyommoo bee nte kiilaariyaa moo ti. Bari wo kumoo, Alkuraanoo la kuloolu ka wolu bayi le, annabiyommoo wo lemu kiilaariyaa moo ti, kiilaariyaa moo wo lemu annabiyommoo ti. Doolu si a fo i ye ko annabiyommoo wo lemu moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye kibaaroo dii a la a la batoo karoo la, bari a maŋ a yaamari ko a ye a fo moo ye. Wo duŋ si ke kuu koleŋ baa ti, moolu bee be siiriŋ, i be filibanteyaa kono, Ala ye kiliŋ tomboŋ, a ye kandoo dii wo la, a ko i kana a fo moo ye, wo be mani la baake. Wo le ye a tinna, niŋ Alkuraanoo lamoyi a ka a fo ko i ka annabiyommoolu faa. Annabiyommoo niŋ a maŋ i danta i te a faa la noo. Doolu si a fo i ye hani annabiyommoo wo lemu miŋ maŋ a fansuŋ kitaaboo soto, kiilaariyaa moo wo lemu miŋ ye a fansuŋ kitaaboo soto. Bari wo fanaŋ si a fo i ye ko hani ko Muusa niŋ Haruna teema, Haruna maŋ a fansuŋ kitaaboo soto, aduŋ kiilaariyaa moo loŋ. Yoo, وناديناه, n naata Muusa kili ka a kulloo ɲooyaa من جانب الطور, bere konkoo miŋ be Tuur, bere konkoo miŋ i ka a fo a ye Tuur, a be dinkiraa to miŋ i ka a fo a ye Sayna. A ko ŋa a kulloo ɲooyaa من جانب الطور الأيمن, Tuur a la bulubaa karoo la, ŋa a kulloo ɲooyaa jee le to. وقربناه نجيا, ŋa a sutiyandi ka a ke kulloo ɲoo ti. Ala ye Muusa kulloo daamiŋ to Tuuri bere konkoo to, a be Misira le, nte taata le fo jee. Niŋ i be bo la bere konkoo duuma ka taa i ye Muusa kulloo ɲooyaa daamiŋ, montoroo waati saba i ka wo le ke siloo kaŋ ka futa daŋo to. Niŋ i loota a kaŋ, feŋ wo feŋ Ala ye a daa, a bee ka tara i duuma le, baawo bere konkoo ate le mu a bee janfamaa ti. Ala ko, ووهبنا له من رحمتنا, n na balafaa kaŋ n naata diiri ke a la, أخاه, a baadimmaa la Haruna, miŋ mu Haruna ti, نبيا, wo keta annabiyommoo ti. واذكر في الكتاب إسماعيل. Ismail miŋ mu Ibrahima ɲiŋ diŋo le ti ka bo Hajara bala, a ko i si wo fanaŋ na kuwo fo kitaaboo kono, إنه كان صادق الوعد. Laahidi timmandilaa baa le mu a ti, a mu a la laahidoo keta laahidi tooɲaayaariŋo le ti, وكان رسولا نبيا, a keta kiilaa le ti, annabiyommoo le mu a ti. Niŋ i ye a jiibee Ala ka mankutoolu minnu bambandi ɲiŋ annabiyommoolu la karoo la, a ka ntolu faŋolu le karandi n kana soŋ ŋa naa ke wo mankutoolu tanoolu ti, walla wo mankutoolu tanoolu ye tara n to. Laahidoo ye ke tooɲaa ti, anduŋ i ye ke moo tilindiŋo ti. وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة. A ka a la moolu yaamari saloo la aniŋ jakaboo. Jakaboo, i ye a moyi daa wo daa wo lemu a ka i yaamari dookuwo la. Kaatu jakoo buka naa noo niŋ dookuwo maŋ ke. وكان عند الله مرضيا. Ate keta Ala yaa moo duɲariŋ baa le ti, wo lemu Ala duɲata a ma, ate fanaŋ duɲata Ala ma. Wo lemu Ismail ti. Silaŋ a be annabiyommoo miŋ doo la kuwo fo la jaŋ hani bii, a ko, واذكر في الكتاب إدريس. Idrisa fanaŋ na kuwo fo kitaaboo to baŋ. إنه كان صديقا نبيا. A keta tooɲaa foolaa le ti, anduŋ annabiyommoo le mu a ti fanaŋ. ورفعناه مكانا عليا. ŋa a cika dinkiraa la miŋ be kototaariŋ baake. I ka ɲiŋ fo ko Idris, safirilaalu la safiroo to, ate le mu annabiyomoo foloo ti, m bemba Adama diŋo koolaa Shisa, a munta annabiyomoo keebaa baa loŋ. Baawo annabiyoomayaa niŋ i ye a jiibee Adama biriŋ wo bota jee, a diŋo miŋ naata, i ka a fo a ye ko Shisa, wo koolaa annabiyomoo miŋ naata, wo lemu Idrisa ti. Woto silsila, annabiyomoo la silsila kono, a mu annabiyomoo keebaa kotoo baa le ti jee. Ate le foloo naata. Ɲiŋ Idris, Ala ka a fo jaŋ ko, ورفعناه مكانا عليا. Ŋa a cika dinkiraa kototaariŋ baa la. Ɲiŋ moolu minnu mininta jee baake, i ko doolu la jeeroo to, a teeri mu malaayikoo le ti, a ye wo malaayikoo ɲiŋ daani ko a si a samba, a ye dulaalu yitandi a la, arijana aniŋ saŋo kono kuwolu minnu bi jee. Idris, ɲiŋ malaayikoo ɲiŋ naata a cika wo le ɲaama ka a samba. Silaŋ biriŋ a futata fo arijana daa to, a ko a be duŋ na jee, safirilaalu ye a fo ɲaamiŋ. Malaayikoo ko a ye ko hani, ko jaŋ ite maŋ faa, i niŋ a kontiboo, i naa duŋ arijana. Jaŋ moo buka duŋ jee fo miŋ keta wo ɲaama de. A naata malaayikoo daani, a ko i ye a fo Ala ye dukare i ye n faa, i ye n dundi jee, hani i ye a tara i be n wulindi la le wo koolaa. Malaayikoo naata a faa Ala la duɲoo kaŋ, a ye niyo seyindi a la, a ye a dundi arijana kono. Arijana be ɲiiɲaariŋ, a be kuwolu yitandi la le fo a futata a faŋo la suwo la. A ko a ye jamaa le taami jaŋ de? A ko a ye n taa le mu. A ko a ye yoo, silaŋ nte te funti la koteke. A be wo dulaa le to. Fasarilaalu ye wo le fo i la fasaroo to, bari butuŋ Ala la a fo ko ورفعناه مكانا عليا, ŋa a cika makaama buuɲaariŋ baa la, kototaariŋ baa la, wo si ke noo Ala batoo faŋo jaatoo ti le, aniŋ sondomi seneyaa Ala la karoo la. أولئك الذين, Ala ko ɲiŋ loŋ moolu ti, أنعم الله عليهم من النبيين, Ala ye neemoo ke minnu kaŋ annabiyomoolu to, من ذرية آدم, ka bo Adama diŋolu to, وممن, aniŋ doolu, حملنا مع نوح, ŋa minnu dunu Nuh feekuluŋo kono, ومن ذرية إبراهيم, aniŋ Ibrahima diŋolu, وإسرائيل, aniŋ Israil diŋolu, mu Yakubu diŋolu. وممن هدينا, aniŋ ŋa minnu kanda, واجتبينا, anduŋ ŋa i sonsoŋ ne, ŋa i kerekere fanaŋ. إذا تتلى عليهم آيات الرحمن, niŋ i ye Neemalaa Mansoo la aayoolu karaŋ i ye, خروا, i si boyi, سجدا, ka sujudi, وبكيا, anduŋ i si kumboo. A ka munuŋ ko jaŋ mu sujudi dulaa le ti. Yoo, bari silaŋ niŋ n kontineta hani bii a ko, فخلف من بعدهم خلف. Moo doolu wolu naata koomatu ɲinnu la taa koolaa, أضاعوا الصلوات, أضاعوا الصلاة, ɲiŋ saloo miŋ faŋo mu saloo ti, i ye wo tuunendi, i ye wo tiiɲaa. واتبعوا الشهوات, i ye niidiyaalu nooma. فسوف يلقون غيا, i be yankankati koleŋ ne benduŋ na siniŋ alkiyaama. Doolu ka a fo i na fasarilaa foloolu kono, Mandinka fasarilaalu, i ko daloo le be jahannama miŋ too mu gayyi ti. Wo leŋ na i ka a moyi keebaalu ka a fo i diŋolu ye ko salibaloolu ka taa kayyaŋ daloo le kono. Kayyaŋ daloo. I be daloo miŋ na, i ka miŋ coori jaŋ wo lemu ɲiŋ ti, Ala ka a fo ko, فخلف من بعدهم خلف. Doolu wolu naata i koomatu, أضاعوا الصلوات, i ye saloo tu, i buka soŋ sali la, واتبعوا الشهوات, i ye niidiyaalu nooma, فسوف, siniŋ de, يلقون, i be benduŋ-ɲooyaa ke la, walla i be fayi la, غيا, yankankati koleŋo kono. إلا من تاب, fo niŋ i ye a tara miŋ tuubita le de, وآمن, a liimaaniyaata, وعمل صالحا, a ye kuu ɲiimaa ke, فأولئك, wo moolu minnu liimaaniyaata, i ye kuu ɲiimaa ke, i tuubita, يدخلون الجنة, wolu le be duŋ na arijana, ولا يظلمون شيئا, i te i tooɲee la feŋ na. I la kuu jawu kee, salibaliyaa, sumbaliyaa, kaafiriyaa kuu kee, wo bee, maadaama i be i niyo je la, i be a seli la, wo maŋ i la arijana daa soroŋ de. Maadaama i be i niyo je la, i be a seli la, chance bi jee le puru i ye taa arijana. Woto niŋ i naata liimaa, i tuubita, i liimaaniyaata, i ye baara ɲiimaa ke, Ala ko a be i dundi la arijana kono, anduŋ a te i tooɲee la feŋ na. جنات عدن, arijana looriŋo le mu, التي, arijanoo miŋ, وعد الرحمن عباده, Neemalaa Mansoo ye a la joŋolu laahidi arijanoo miŋ na, i ka a fo a ye ko جنات عدن, arijana looriŋo. A ye i laahidi بالغيب, kulloo kono, i sonta a la i ye a nooma, a ko a be i joo la wo dulaalu la. إنه كان وعده مأتيا. Kaatu Ala la laahidoo a ye miŋ dii, wo bi naa la le, a te baayi la muumee ke. Wo arijanoo i be tara la jee ɲaamiŋ, Ala ka wo le yitandi n na. Arijana wo arijana niŋ Ala ye a fo jamaa baa ka, a si a fo i ye a keɲaa be ɲaamiŋ sa ko, ɲiŋ جنات عدن. A ko لا يسمعون فيها لغوا. Kuma kenseŋo buka moyi wo arijanoo kono, إلا سلاما, fo kiisa kumoo doroŋ, ولهم رزقهم فيها. I la harijee be i ye wo arijanoo kono le, بكرة وعشيا, soomandaa aniŋ wulaaroo. تلك الجنة, Ala ko wo lemu arijanoo ti, التي, arijanoo miŋ, نورث من عبادنا, n ka keetandiroo ke n na joŋolu la, من, n na joŋolu miŋ, كان تقيا, i keta Ala ɲaasilanna ti. Woto جنات عدن, moo te taa la jee fo miŋ tuubita, i liimaanayaata, i ye baara ɲiimaa ke, anduŋ i keta Ala ɲaasilanna ti, Ala ko a be wo le samba la جنات عدن. وما نتنزل إلا بأمر ربك. Ntolu malaayikoolu buka jii ka naa ite Muhammadu kaŋ fo i Maarii la yaamaroo kaŋ. I ka a fo i ye ɲiŋ aayoo jiyoo la sababoo to ko Jibirilu kuntuta kiilaa la waati la, kiilaa be dewuriŋ baake, kabiriŋ Jibirilu naata, kiilaa ko a ye bari fanaŋ i kuntuta n na, m maŋ i je fo ɲiŋ waati jaŋ. Jibirilu naata a yitandi a la ko ntolu, ko n ka miŋ fo malaayikoolu jikoo to doroŋ. Malaayikoolu maŋ moo loŋ, i maŋ teeri loŋ, i maŋ moo ɲiimaa loŋ, i maŋ moo jawu loŋ, itolu be miŋ lamoyoo kaŋ wo lemu Ala dammaa la kuwo ti doroŋ. Jibirilu a si kiilaa ɲiimaa loŋ ɲaa wo ɲaa, bari a te bo la noo Ala yaa a ye naa kiilaa ɲiimaa kaŋ a maŋ ke Ala la yaamaroo ti. Wo le la niŋ ali ye a lamoyi ko a ko, وما نتنزل, ntolu malaayikoolu nene buka jii, إلا بأمر ربك, fo ite Muhammadu Maarii la yaamaroo kaŋ de. له ما بين أيدينا, miŋ be n ɲaato, wo mu Ala taa le ti, وما خلفنا, aniŋ miŋ be n kooma, n na kuwo bee be wo le ɲaama, وما بين ذلك, aniŋ miŋ be wo teema. N ɲaato, n kooma, aniŋ ntolu faŋo, m bee mu Ala taa le ti. وما كان ربك نسيا, i Maarii duŋ miŋ mu Ala ti, a maŋ ke ɲinalaa mansa ti. Ala maŋ ɲina i la, Ala maŋ ke ɲinalaa mansa ti. رب السماوات والأرض, saŋolu niŋ bankoo Maarii mu wo Ala le ti. وما بينهما, aniŋ miŋ be saŋolu niŋ bankoo teema, فاعبده, i si wo Ala batu, واصطبر لعبادته, i si sabari i ye i tee siti Ala batoo kaŋ. هل تعلم له سميا, fo duŋ i ye toolaa ɲoo le je Ala la baa, mulunta ɲoo le je a la baa, i si a fo ko miŋ be ko, wo le ye a tinna n ka a fo ko, waati wo waati hani wuluudiŋo i maŋ ɲaŋ ka a toolaa ka a fo a ye ko Allah, Ala. لا نعلم له سميا. Toolaa ɲoo te a la fewu. Niŋ ɲiŋ aayoo miŋ jii naŋ ŋa a lamoyi niŋ hakkiloo la kende, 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 ka ali naa jiibee, dimbaa, moo bee le be duŋ na dimbaa kono. Moo bee le be duŋ na dimbaa kono. Bari moo miŋ bee be duŋ na dimbaa kono, fo dimbaa be i bee le jaŋ na baa? Niŋ ali ye ɲiŋ dinkiraa jiibee aniŋ ka siraati saloo fo ɲaamiŋ, ali ye a jiibee miŋ ne bi jee, n ka naa koronto ŋa taa aayoo kaŋ. A ko, ويقول الإنسان, hadamadiŋo ka a fo le ko, أإذا ما مت, muna niŋ i ye a tara n faata, لسوف أخرج حيا, i be n funtindi la le n kendoo baa? Hadamadiŋo ka a jaahaloo, niŋ n faata n kendoo be funti la le baa? Ala ko, أولا يذكر الإنسان, hadamadiŋo fo a te ɲiŋ miira la, a te ɲiŋ hakkilimaayaa la noo ko, أنا خلقناه من قبل, ŋa a daa le biriŋ nuŋ, ولم يك شيئا, a maŋ ke feŋ ti waatoo miŋ. A nene maŋ tara sotoriŋ, ŋa a sotondi. Niŋ n ko m bi naa a wulindi la, muŋ ne be ke la kuu koleŋo ti wo to? Wo le naa a ye kaloo ke kiilaa ye jaŋ niŋ kiilaa faŋo Maarii la. فوربك. Wallahi, ŋa n kali ite Muhammad Maarii la. A si a fo noo ŋa n kali n faŋo la مباشرة, directly. Bari a ye kiilaa kafu jee ka a yitandi a la ko ite Muhammadu Maarii, wo le mu nte Ala faŋo ti. Ŋa n kali nte Ala faŋo la. لنحشرنهم. N be adamadiŋolu bee le kafu la ɲoo ma. والشياطين, i niŋ seyitaanoolu bee. ثم, niŋ ŋa i kafu ɲoo ma, ali ɲiŋ kuwo jiibee, ali ye a miira ali hakkiloo kono a ka taa ɲaamiŋ. Ali ye a sinema film jiibee. N be i bee le kafu la ɲoo ma, i niŋ seyitaanoolu, ثم, wo koolaa, لنحضرنهم. N be i kenkeŋ na, ŋa naa i bee maabendi حول جهنم, jahannama daa la, جثيا, i bee ye ɲoyi. Silaŋ jahannama fele, i ye moolu bee kenkeŋ, i bee naata loo jahannama, ɲoyi jahannama ɲaatiliŋo la. ثم لننزعن من كل شيعة. Kafu wo kafu, wo moolu minnu bee be siiriŋ, kafu wo kafu be i kono, أيهم أشد على الرحمن عتيا, miŋ na kanto koleyaa warata i kaŋ baake Ala la karoo la, n se wolu bondi i kono. Kaariŋ naamu, wolu baŋ, a ye wolu taa loo jaŋ. Kaariŋ naamu, wolu baŋ, a ye wolu, alitolu le mu moo jawoo ti, moo kanto koleŋolu ti, alitolu le ye moolu bula ɲiŋ halakoo muumee bee kono. Silaŋ niŋ ɲiŋ keta, moolu minnu be siiriŋ duuma, i maŋ wolu wulindi, wolu be miŋ ne miira la? I be a miira ko itolu woto i be kiisi la kaatu i ɲaa pet, jahannama pet. A ko, n bi naa taari ke la ka bo kafu wo kafu kono, أيهم أشد على الرحمن عتيا, miŋ ye a loŋ ko a la kanto koleyaa warata Ala kaŋ baake. ثم, a ko n se ɲiŋ fo ali ye ɲiŋ kuwo koolaa de, alitolu moolu miŋ bee be siiriŋ de, نحن أعلم, nte Ala le lonta بالذين, moolu la ali kono, هم أولى بها صليا, dimbaa ɲanta ka minnu jani. Ali bee be siiriŋ dimbaa ɲaatiliŋo saayiŋ. Ŋa a loŋ dimbaa ɲanta miŋ jani la ali kono de, وإن منكم. Bari alitolu miŋ bee bi jee, kiliŋ wo kiliŋ be ali kono, إلا واردها, fo a ye duŋ dimbaa kono. كان على ربك حتما مقضيا. Ɲiŋ mu laahidoo le ti, diyaa kuyaa laahidoo miŋ Ala ye a laa a faŋo kaŋ, anduŋ a be kiitii la a la le. Wo le mu m bee le be duŋ na dimbaa kono. ثم, ali la duŋo koolaa dimbaa kono, ننجي الذين اتقوا. Ala ɲaasilannaalu, n se wolu kiisandi dimbaa la janiroo la. ونذر الظالمين فيها جثيا. N se tooɲeerilaalu tu dimbaa kono, i be ɲoyiriŋ, i be yankankati la. Silaŋ ɲiŋ dinkiraa jiibee, wo le naa i lonnaa doo ɲininkaa, doolu ko Imam Malik faŋo le mu, Ala la a fo, وإن منكم إلا واردها. Imam Malik ko i ye ko الورود ŋa a loŋ ne de ka duŋ, m bee ŋa a loŋ ne ka duŋ dimbaa kono. A ko a ye m be duŋ na le, i be duŋ na, silaŋ ŋa naa jiibee Ala be jamaa le tu la jee. Kiilaa ɲiimaa صلى الله عليه وآله, a la neemoɲoomaa Hafsa, alamaa Ala duɲa la a ma. Kiilaa ɲiimaa ko moolu minnu maabeeta بيعة الرضوان, ka kiilaa kankulaa ɲooyaa yiroo koto, لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Biriŋ Ala ye wo fo kiilaa ye, ko m bi naa a je la ɲaamiŋ. Kiilaa ko moolu minnu bee maabeeta wo to, wolu bee bi taa la arijana le. Kabiriŋ a naata, Hafsa ko a ye ko ŋa a moyi i be ɲiŋ fo la, i be diyaamoo la moolu ye ka a fo ko moolu minnu bee bay'a ke, ka kankulaaroo ke i ye wo yiroo koto, wolu bee bi taa la arijana. Kiilaa ko a ye ko haa. A ko a ye bari Alkuraanoo ye miŋ fo jaŋ ko وإن منكم إلا واردها, kiliŋ wo kiliŋ be ali kono, ali bee be duŋ na dimbaa kono le. Silaŋ fo wolu maŋ ke wo moolu ti baa? Kiilaa ko a ye ko i ye tooɲaa fo, bari i maŋ aayoo labaŋ, Ala ko, ثم ننجي الذين اتقوا ونذر الظالمين فيها جثيا. Dimbaa yankankatoo, meŋ Ala ɲaasilannaalu, wolu to, a te wolu maa la, tooɲeerilaalu, wolu be tu la jee le doroŋ. A ko, وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات. Niŋ i ye n na aaya bankeeriŋolu karaŋ a ye. قال, a ka a fo le, قال الذين كفروا وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات, n na aaya bankeeriŋolu niŋ i ye a karaŋ i ye. قال الذين كفروا للذين آمنوا, minnu kaafiriyaata, i ka a fo moolu ye minnu liimaaniyaata, أي الفريقين خير مقاما وأحسن نديا. Kafu fula jamaalu la loodulaa ɲiiɲaata, a la grand place siiɲoolu ɲiiɲaata, Ntolu be a fo alitolu. Baawo alitolu la garaŋ-palaasoo, ali niŋ kiilaa ɲiimaa le ka tara wo to. Ntolu fanaŋ niŋ Abu Jahali niŋ doodoŋ ka tara na dulaalu to. Ntolu be dooloolu miŋ na, n be kuwolu ke la alitolu be daamiŋ, ntolu la ɲiŋ kafu fuloo jamaa le diyaata jamaa ti. Ala ko, wa kam ahlakna qablahum min qarn. Karnoo siyaata ŋa miŋ halaki janniŋ itolu bi naa la. Hum, wo karnoo moolu de, ahsanu athathan, wolu le la feŋolu ɲiiɲaata i ti, wa ri'ya, i jeɲaa fanaŋ ɲiiɲaata i ti. Qul, a fo i ye ko, man kana fi dalalah, niŋ miŋ be filibanteeyaa kono, falyumdud lahu rrahmanu madda, Niimalaa Mansoo si sabaroo ke a la wo filibanteeyaa kono, wo sabari, a si a tu wo kono jee, hatta idha ra'aw ma yu'adun, hani fo niŋ i ye jeeroo ke feŋ ne ka i laahidi miŋ na, imma al-adhaba, yankankatoo lemu, wa imma sa'a, walla alkiyaama saŋo, alkiyaama luŋo, fa sawfa ya'lamuna, i bi naa a loŋ na, man huwa sharrun makana, jamaa la dinkiraa kayira kooroyaata, wa ad'afu junda, anduŋ a la kelekeelu fanaŋ lanfuta.